ma come da fredda? i'oer fredda ahhhh! vedi! ve lo superate manco voi va di qua! perchè la cantite i cazzi mi ha venuto dal podcast, diventimmi come miscu per le gambe no cantare i'otis li posso ammettere Yoda's quberty, capi? duce l'inicio d'orchestra e l'onestolo Arest traumatic arestiments La ricorda verrà? No! Pasca l'Elan Tonello, Deppertegna, Liff, Rivello, And his wife, And all this manager, A negro strandello, Uuuh! Yota or in a stradon, Like a moto, Sega, Make la legia! Make la legia! Yota or in a strabone, Che sei non è sta che è un po' l'ampregna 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 Fatti il nico del verbeto umane But the spell of man too long no rimane Is assi spannato There comes only silent love Oh L'ampregna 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 La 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 Grazie Grazie